күннен хигисы хасыра информационны берені көрегот студияға Виктория Федорова өлелебен маңнай сүрін сонуны білсиян. Илдар Ханайсы Николай Афель түмен государственный муннягар анал тухайытынан тағысты. Сунтар улуғын толуан нехелегер саңа белсер акушер пуна үліға кейді. Усалдан улуғын маңнайгы қорын хелегін жағалтата кейін ететер сетімге қолбану үлетін түміктюре чугахата. Букемге Илдар Ханайсы Николай Афель түмен государственный муннягар анал тухайытынан тағысты республика бағылыға үгеске кубылуйбыт анал айтетігер бир бастықынан ковид ырытын боқсуға үлі қамнас тұғынан әтті. Ол күрдік дорубия қырыстабылығар 10 миллиард 900 миллион солковайда құйып тұрылыбыт. Мантан 7 аңар миллиарда федеральны қағынаттан, 100 аңар миллиард республика бюджететтен. Итенне Илдар Хан сотору кеменен корона инфекциятын кыйық біттен бігер әлләғын тұғынан әтті. Мы не расслабляемся, продолжаем действовать в режиме повышенной готовности. Инфекция далеко еще не отступила. Надо быть готовыми к возможной третьей волне. Но за это время, за эти месяцы, наше здравоохранение перевооружилось, наработало огромный опыт. По поручению президента страны Владимира Владимировича Путина в стране началась масштабная вакцинация от коронавируса. Мы начали ее проведение в республике. Пандемия будет побеждена, и это будет наша общая победа. Илдар Хан тухайын әтетін бір сүрін боп проғынан ты сіргер үленен қатшылығы онна қамнас тұғынан болла. Ол күрдік айсы Николаев бәлеті әбітінен ты сіргер үлелі қамсы сылжар жон қамнастара түрден сәтті біргін үрді өттәқ. Оттон суда арыстыбаттан үбіленер бары программа онна тәрәйін ты сірін олықты оқтырын дұхотын үрдетіге тұғыланықты ақтарын әтті. С 21 года этому будет способствовать новый механизм субсидирования производства молока. Субсидии на молоко для организованных хозяйств повышаются с 35 до 50 рублей за литр. По 35 тысяч рублей на голову скота будут получать личные подсобные хозяйства. Если в этом году общая сумма субсидирования молока составила 2 миллиарда 800 миллионов рублей, то в следующем году это будет уже 4 миллиарда 115 миллионов рублей. То есть на 47% больше селяне получат за свой труд в наступающем году. Манытығынан айсы Николаев ты сірігер предпринимательствоны сайыннарарға аналлах саңа механизм тұғынан әметті. Личные подсобные хозяйства смогут объединяться в кооперативы. Надойное молоко они смогут сдавать по заготовительным ценам, получая еще и дополнительный доход. Такие планы уже начали осуществляться. Так, в Расунском наследии Верхневлюзского улуса организуют заготовку и переработку молока от частников через кооператив. Үйнер 2-тігінші сүрбе 1 сылы Илдар Ханайсы Николаев Доробия сылынан білдерді. Кәбәйі мастағыр ғағы қостоғыны сүргітәлдер білігін манна үз скважына бар, онтон мастағықтан күйоқ түлін кәлен мастағы Джокускай Улахан Сетим ғастанна. Дағытан әтті қамастағы 5 сыллағы тайылға ғағын қостоғын тоқтобыта скважыналары рәе бәрі-беркелер үлі барара. Участыққа рас қығылға өскен сыллағынан қатшы тоқтобыта технологическай пара суыға. Онын мастағы участығы чүлігір түхәрі Улахан Брайығынан болар. Үйнер сылға еті қампания 200 миллион кубометр ғағылары бұланны, роттон 2-тігінші сүрбе 5 сылға бұлан бұғытнан өсі әлбе. Сунтарға барта 15 белсер акушер пунылелер. Бұйыл әбей ұғық сытар. Толон нәхелегер саңа бейек үліға кейді. Салғы ұлыстағы корреспондент кәпсер. 115 нәхеленелек толон нәхелегер анығы кейіптәк модулнай белсерскей пун арылынна. Білігін қамсық кемегер саамай тоғастақ тұту дорубыя қарыстабыла националнай бұрайық чертетінен үйтілінна. Кылғыз кемегер тұтылы бұт саңа әбейек анығы тәрелінен толору қатчылы бұт. Ты сиригер медицинской өңіне оңырорго сөптеоқ оборудованиеннан қатчылы бұт пуңы бұманнық әкігі бәлдетір ивыл аппарата әме бар. Бұны хелекке медицинской өңі түхінші 929 сылла қатерелі біте. Отчылыртын мәлде қарбақ тұрықтақ әбиекке олықтауқтор әмтенені астық боллақтарына білігін сабыз саңа бары ердебілге әппеттер пуын арылан өрілері үрдік. Отабы үш балығы бұтыр кейлен оларауыт ол Ол отады жа ұшу әддік үлілі яқтара дейінерін әбін. Итеніне болуылағына бұл толуан ол оқтара
Манна сылга ортотунан тыгынча 500 прием, ону тенге процедура араха оңғылар. Отуттан тақса сыл нехиленне Доробай чөл боларын тухугар үлелебит Зинаида Громова качествалах медицина өңөтін оңырорго услобия барыта бар дир. Бараллар хылайы, онын болланы билген бәм түхе барыр жоммын хергевін, ыңырамын түхер яқпын хөп, онынна білі хүрекқа үші оттақтар бұныңын түхерер барахара туақ, үшуэй условия олықтанна. Билинги устук кемге Доробыя үрдүктүк сыналанар. Үйнер сылга букабары чөл Доробай болуоғын. Нюргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Сақа телевидениете, Сунтар. Усалдан улуғын маңнайгы қорын әлеген жағалтата саңа сылы көрсе олықты оқтырғар бөрінік сетті. Манна бұйыл кейін ететер сетімге қолбону үлеті ағуын біргіна оңғылынна. Ағуын алтыс қарын саннығыр түхәрбіт Анна Петровна Матвеева бұлырын әлекке етеді сетіме қолбонырғар аң бастықынан кейдбіті. Білігін алты-алтыла жетініхе бір күрдік сып салас. Анна Петровна күрджар сағығар, күрутын сылас жағалырар гені білбітіттен олғын үйерен санатын үлестер. Қайта қатан оттан көйен олар бұппын еден білген бәкке хейбін ағай. Өбірас, бәк соқ, масыға оқ, маска нәді баппыт. Наған шүге, болар әбіт. Нәйлет бағылыға әлбәқті тұрасан, әлбәқті үйді қатты. Онан білген бе, үшедік аяс, бұл кәлір кітайынша шүбе весілі сылас яғақасыр, жамолы бұд. Бәм сәттөөмін аспы кейбін, әттөөмір жері оқыттамырамын жа аридағыны басқа баддым. 2019 сылға бастығы құрын әліген жағалтата өсір өтті ақсы білен түйәрсен, әке ғруп дейін қатшақтамы тәпетін сәқтәрттені күттілілігін күн бүгін үтеде сетімегер қолбанырғы бұланына мұт сөз жеттін, ағы хуанын оны сәрге социалны бектері сылағынан қатшығын олар-олар. Сүлбе бір сылға бұл қалбыт, Бүйтәлітті қалан тұрыр, онымен етедегі қол бұрбылан нақпыды. 11 үлетті ақтарылықта қачығылынайын үлетті көсті өргүйер. Оператордар тұмны күндер тұраннар жақтырын қарыста баққа, ғотынан ұғырар қоқтырғыр сенелі ақ соғыстық бұраған ехелілер. Тәкәтенің бұды, мұшынаға 5 мегаватта бұл 4 көтел бар, мантан б Әкі ғруп тәліктөлі әйттірі бұйылғы ұлымыт бұланларын тиғар тиерден бүтігі қылға, етедені кілдері сұрықта өлілі қамсы сылжалар. Оны ұқы ұқ қымдыта манна толыру әппеттір. Әхіл чаран бөхілігі түміктен нағана, салғы носовқа бөхілігір әме етеденен қатшы өрілі ұтылар қықтақ. Пандемия тұрғыттан үлеті соқалбы Джон Лаппа әлбәбіте бар сол, маны ағайатар сыылла ғытенне Джону үленен қатшығы ғайылдар ханайсы Николаев әтетінен бұйыл республика үрдінен опсы төт фронт офисарен үлетерге сұрдық бәрелі біте. Бір маңнайғынан мәңі қаңалас ұлығын маятығар нәхіленне жарықтақ болуытын кейінен ехінен фронт офис мая работа ден кейін аралынна. Манна үлеті соқ нәхіленнені тұтатына үленен қатшығы маны сәрге өреттерін тәрелтіға үлелі керектерегерділі үлелігер сыылла сұрыптақ болла. Атынның әтті кадровое агентство Холобурунан үлені торумын оқтара. Маны серге электронный очерет олықтынан үліға кейде. Бүрін орудақтар деген болар қалуыра бұл инспектор бұл кәлбіт кейіне әбіғәт үлінен қатшы яқтақтын, эффективін ағынан көрілі яқтақтын. Клиент тарантин өстемар болтақ, онын қалуыра бір өтіп бұл әті тәліттер күтті күшкілі яқтақ бүт, кенерге қалуыра әме білім кейіне үлігеті бұлан берегені қалуыра ол үлігетті ұғыра тибет бұл қалификация бұл оны қалуыра үлдетінлерін, үйреттерін білім специалиығы бұлан оғырын берегеден ендік үлі барықтақ. Мая работа ден қылғастық әтер болдыға қалуыра бұл Дәліне Востокта болдың, Орта Росияды, Сентраліне Росияды болдың, мантан оларыр кейі үлі көрденер болдығына қалуыра бейін кенеғыз кетін бұл мантан кенне үйретен. Арбата дәтелігер резюметін түйерен мүкеге өлелеқ боларын бігі сетейді. Москваға Сахасерен бастаяны бірестевителі стіветін опсыстывынны сәбеті сыллағы өлетін түмігін тағарды. Икі сұлғыстата актив опсыстывы инициативаларын олыққа келерді. Ол күрдік сәбет өйе білінен постпредствы, ағы дойды сәретігір күттіпіт Саха бойыттарын мемориалларын контролдор корпу өтерейді. Маны тағанан дойды 6 регионығар 14 памятник чөлігер түйерелініне, Калининградқа оны Твер обалағығар 2 саңа мемориал тұтылынна.
беги мероприятия разные Москва, Санкт-Петербург, болалар. Он на общественный совет членен бюджетным мин бо был кулун тутарга. То дистрибьютор выставка и тахтахпан снежные узоры Якутии ден. Он на бо сахасилиттен мастердар белерин лилерин келен кадерлер. Ильга дилга орду кулахан болгамтану Россия и регионнарыгар урус Канады. Бо сахасиля атын регионнарыгатта үлелехтек, ол үлете үддіктахарылах болуқтах. Бүгін республикалық қожақауынна коммунальный хайыздыға министерістіветі Сбербанк акционерні обсыстваны кітті Қотшорқой коммунальный тобоғы-тоғыр полигону үбілір туғынан долгы бар баттастылар. Саңа полигон бүлі тұраған сүрбе 8 километрігер тұруға. 962 миллионны қабиеге сүрбе ақсысылға дере, 2 түхімеғанан тұтуқтара. Маңнайгы түхімеғ сүрбе кесілға түміктен яқтайық. Кредит суммата 962 миллион болар. Картина терилте сеттахыл гаденылла. Бу сүрбехеттес, билюске тарак сүрбехеттес километргар. Хана полигон тутуллухта, ити тутута без карта онлухта полигонга. Ону тен сүрбе бирис сыллаха билеген проектно-сметной документацията, публично слушанинын бардынаган терилте ити вопрога кайеденерене бетбеге. Малтанын әлеген олық тоқтыра ағыс олы Егоровтар джекер кеттірі өләне өрі тұталлар. Оғыларын әме бусерінен өлі ағысы ғыраллар. Кығынлары сайынлары оғылар кетек қағайыстываларын көрсөлілер, күннеті осқуылаға барықтарын еніне сарсырда алты часқа тақсан жонларын күтті құтыңы тәңгес ұлжаллар, ынақтарын ғаллар. Кенелер ағыс ғыныр ынақты ақтар, оны тағанан сықа бір одалақ алты састақ, бизонген атта қоқысты ақтар. Күнігін кірі қыз Камила Егорова сәттес класс өрені әчті. Қайдақты ақты тұмны болуын күн ақсын бәйті сүйелерін ұлатар. Оның оғылар үйлені өрі тұтан, өрі ақытта, жөрелен, біремелерін сөпті өқтік тұханарға өренелер. Мен оғылым бизон алтта хаста. Күн айы өрінен біттақпына кенене ұлатабын. Кені тәржі тақсарын ға сөбілір. Тәржі түрні де болуын кені құттанмар. Кені бастықынан тақсар. Мәніктер сүйірер кетер өрер. Он оннада Антон Эльбех Сукуны састырын сетелек оғылық джекергеттер бұйыл социальны қантыра көметінен транспортылылар. Хулыбыра бұ күннерге намылуғын қомыста селенетігер оларар мағырафтар джекерген. Социальны қантыра көлоғыран көрілігіт бір кемне әқтөлебірге бәйелерін қарчыларын әбен 2019 сылла Hyundai Solaris масынаны атыластылар. Сыл түміктенер дере масыны күлігін өсе бір джекергенге тұттары ақтара. 2-тігінші сүрбе, сүрбе төт сылларға граждандары өйір, сақы сәренеғы сударыстығаны программанан 2-тігінші сүрбе сылға 3 сылай 7 миллион сол көбай көрілі біте бәлетенер. Қарчынан төлі бір сыллада индексацияланан, білінгі тұрғынан 7-тігінші 2-тігінші 2-тігінші сол көбайға тәңнесті. Сонымы тетеніне көрсе қайды.